Rusak aja. Ini, mawali, mawali. Jangan repot ngurus ini kéné. Woi, jangan, jangan. Apa nak kali? Apa, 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 apa? Eh, tebak. Kadang-kadang kénten budi ratu ten sadar nih kesan. Stop, stop, nak bodoh liwat, nak bodoh liwat. Stop. No. Ayo, ayo. Maju, maju. Boleh, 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 boleh. Aman, aman. Nggih, nggih. Aman, aman. Nggih. Punya pakai jemak itu. Honda Jazz dengan DP murah. Wih, lu, ah. Bin. Swastiastu. Enak. NMAX dengan 350 cc, kecepatan tinggi. Cek yakin sing ada liak bani liwat demi serempet truk bisa. Mula Ratu Begawan antik kula. Mapayas dauh margi, ngigel dangin margi, misi mati lampu. Yang berpikir Ratu, nak punapi lat pangastawa jeg Ida Sang Hyang Setrum melecak. Wah, luung padompet. Kayang dagang kentang goreng, stres dagang. Sing ada nak bani mabelanja, ba mameten loh. Maka niki suksma ring panglingsir puri luar biasa. Wih, mula saja-saja mula luar biasa. Calonarang, apa satuané? Sing kena ben orang. Apa gen isiné? Nyak, beli mul misi keta yak merta. Apa gen isin? Yén to bang rangda, kayang rangda bisa ketep. Manungsa. Tapi luung tiang lah nyama cara beli mul nak nepok jam 8 mulai. Nah, hidup terus yang kuat magadang. Jam 11 mambu bungkut. Dia betara orang sing kuat magadang, beli sing kuat lah ketong. Jam 11 mambu sud. Taén beli mul. Nggih, semua. Wih, dados rika malinggih Ratu, karena Ratu ngadep kentang goreng nikanya. Jog dika Ratu malinggih to baler. Jadi, ampun dika jajak teneng, nah, jajak tu. Ampun dika malinggih. Wih, jog bisa kéné ya. Kentang goreng satu ya, kalau jog Ratu malinggih ditu, jog kéweh panitia. Ampun, Ratu, gitu. Ampun, boleh nas baos, ampun. Mih, to kapar kan ampun. Orin tiang jak sugih wibuh arta brana. Nasi duang kresek man. Luung penampilan sederhana mara buka, wow, cam-cam mimbuh tiang bayu. Mun nak kanggoang lesang seduk tiang nangkil ke puri, yén jaman pidan nak kénten. Pasal ba tangkil ke puri jak nunas. Nunas karena niki Puri Carangsari niki puri yang luar biasa. Tokoh-tokoh Bali muncul dari niki. Sugra Betara Ida I Gusti Ngurah Rai. Hari kemerdekaan kemarin, iraga merasakan kemerdekaan, negara ulang tahun kemerdekaan, Ida Betara ulang tahun di Merajan. Makmur gumi. Puri paling sugih. Indomaret madué. Iraga berpikir tukang Indomaret mati lampu ngalih genset paling. Yén ditu té nglamit CCTV sing ngenah. Ben ngaget tiang polos niki sebenarnya. Semenjak tiang mawinten lebih polos dan bedik. Wah, yén pidan deborang. Iraga bangsat ada jelema panaké nungut jadi. Maka tiang matemi kadang-kadang panaké cepet bantat bangka panaké. Kéweh penurtu. Ini. Ya, Nissan March. Harga 132 juta nego. Pokoknya langsung promosi di tiang tuh. Bro tuh. Nggih, sehat itu? Sehat nggih. Di tiang gelem tuh. Jak uli magadang pun minggu di Calonarang tuh. Icok Calonarang. Wah, sing dadi nok Calonarang jadi. Bangké misi papat. Pitu kudu bangké, bangké asam manis, rica-rica, saus tiram, sambal matah, aja magenep. Tapi jani ngorang Calonarang niki pun Ida Betara bukan Calonarang niki, niki nak Ida Betara napak pertiwi. Karena Calonarang jadi nak sebut serem hilang. Misi ngundang liak, sing ada liak. Coba pidan murung liak aja di pempatan. Ba misi Indomaret pempatan. Ingin mari dangklang dengkleng itu. Yang jujur, Ipuan iseng masang CCTV di setra di Pura Dalem, Prajapati pasangin jak nepuk dalam dadong kamu. Karena nak ngereh, metiktokan ternyata. Sajan gini dan dadongnya teko ngayabang banten beten punyan kepuh. Kicau, kicau, kicau mania. Becik-becik kedek ngencai di tadi tu. Yén pidan nak tua-tua tu. Dengklengang, dengklengang. Oh, sulat salit siung ni ro. Wah, jani lén. Sekadang sekading gitu kan, bocah oke. Wah, kayak yang ibu-ibu kurang jangan ngabuk-ngabukan. Sekadang sekading, plak gitu gebukan ulung. Bedidik, didik kagak. Woi, itu singgah. Nah, iya udah kor, woi, mak, udah ini. Nah, pepeh semeton iki nying kadén liwat, yang penting iraga saling sapa. Nah, kalau yang dini anggon kendele cek ngigel di jalane cek, luung san jalan hidup yang pidan kan ugan pilkada gagal jalan hidup. Lanjutkan. Hadirin yang berbahagia, peserta nomor urut 1. Rangda setengah mateng. Nak napi masalah ibu ica niki? Jangan berpikir asal bukan aja minjak belus tuh. Nak lo niki tuh nyidang nah kencing, jujur. Dia mau ngelah kurenan kita bekedeh, mabalih Petruk iga jumai puan. Cara iga rejang renteng kan. Nah, kéngkén meles. Makanya nak lo nika kenapa orang wanita nika lebih sabar perutnya? Karena memang basangnya mulahan niki. Ya nak mau ni cepat emosi, basangnya melontot bina tengah. Bawakan di tengah gitu. Ke penyebabnya. Lewat, lewat, tak apa. Aman, aman, aman. Maju, maju aja, maju aja. Ini baru gladi kok, besok mulai. Tanya-tanya duang peteng Calonarang ini. Nuk kadang, nuk kadang. Nah, kalau iraga nak boleh tiang jumah, wénten masih dumun di pura sesuunan di Pura Dalem. Pas tilem niki pun ten wénten malih petagih tiang. Tiang memang bukan pilkada pidan. Lengkap barong rangda, boy kalah, nggih bin pasang bayu sang lagi. Kemudian mangku muka gedong, waduh, Betara ilang, jumah saja gedong. Makanya tiang jujur, tiang asal benepuk seragam-seragam celana itu, seragam sekar gong, seragam PKK gede, jeg trauma otak. Ugan pilkada 800 memang seragam di banjar, 18 man suara tuh. Amat sing ada, amat sing ada nunggu sebenarnya. Wah, mau mati. Duh, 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 bahas di olah saja. Iraga bejek-gejek. Tuk, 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 gitu, Bayu. Ida Ratu Begawan nelpon, "Nak, selamat. Surveimu viral. Pokoknya nanak astungkara jadi." Itu Begawan nelpon, tuk, tuk, tuk. Lagu Semut yang viral. Semut, semut. Kita tanggal 26 nu keras, tanggal 27 jadi kan. Peteng hilang suaranya kayak yang semutnya mati. Orang dia penduknya begini, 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 semutan penduknya. Wih, tiba-tiba tanggal 28 jeg Mister Ryan mendingan. Beli Komang sayang, sedang beli berjuang, cek nak tangkah di rumah. Ben puane jenggung Ketut Rai konser di lapangan, beli sing ngidang sirep gitu, kedelun sing pules-pules. Tapi itulah jalan hidup kita. Makanya jalan kita tidak pernah kita tahu seperti apa. Barangkali Ida Ratu Begawan tidak pernah memahami beliau akan menjadi seorang sulinggih. Tidak ada yang tahu. Makanya raga dini ini sing kena ben. Makanya gumine mainan maya pada maya. Nganing saru, pada patuh saru. Tukad Bangkung dibangun oleh pemerintah untuk mendekatkan jarak antara Pelaga dengan Bilok Sidan. Akhirnya mendekatkan antara nyata dengan niskala. Itu mengecok. Suargan lebih cekat. Maka lebih dan tiang madan Wayan Agus Golden Sengak. Semenjak niki Agus nih hilang. Liu Agus sih bermasalah. Agus Buntung kasus di Lombok. Sing lah lima bisa nge kasus tuh. Agus Mifah gara-gara es teh bisa uyut. Agus Kurniawan polisi mengecok di Tukad Bangkung. Agus Golden Sengap kalah pilkada. Makanya semenjak tuh lah Agus sih suwun Golden Sengap. Gol artinya emas, den artinya raden. Saya adalah seorang Raden Mas yang hadir untuk memberikan pemahaman kepada masyarakat lewat seni dan budaya. Asik. Apa masalah telah pacing apa mulai? Makanya raga niki di Bali niki, Bali mangkin coba mengalami degradasi. Degradasi niki. Tamu-tamu ke Bali mangkin tamu-tamu kelas muda gitu. Tamu rame, jalan macet, tamu milu bisnis, nak Bali dadi penonton. Coba aja pikir niki. Maka lebih dan leluhure ngeh dan Bali, BALI, ba, abo, liu, isine, isin Bali ini sing liu papat, banten, adat, lelanguan, idep. Banten, dengan jalan apapun engkau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, dan setetes air, jika kau persembahkan dengan tulus, itu yadnya yang utama. Makanya zaman pidane nak ngegebogan, ngangon pala bungkah, pala gantung, pala lambat, pala sari, pala bungkah, soroh ubi umbiat, sela betene. Keladi betene. Pala gantung, soroh ane mabuah-buah, soroh nyambu, sumaga, pala lambat, timun. Pala sari, bunga-bunga, jani len. Om patrem puspem toyem gandem. Wah, aluh mantan, jani len. Pokari betene. Larutan dhuwurne. Yakult, Oreo, Pop Mie. Kuren tiang tu bapa ke pura. Adi kita gebogane, Mak. Daripada angon sumaga, apa sih yang ajeng seken masih. Galungan gelalak luluk sumagane. Kan diberak. Ujung-ujungnya anggoin ku ensin. Tiang kunan gitu, Bu. Pes, Galungan sibuk uling Penampan, Bu, paling. Boleh tiang di Galung ni mabrata. Basangnya betek ngamah tirta jak bija, kan. Uling jam 6.30 banten. Misi selfie, Bu. Saya di Betara kiri samping. Sekarang, Bu, banten nang ngene raga, sing perlu gede, sing perlu pas kurang dia aja kebongkar gitu. Kengken ngaturang nih. Seru angon ketoan. Weh, dia mangku masuk. Oh, inggih pakulun paduka Betara. Namo Ratu niki wenten kurenan jero sengap pedap tangkir ngajeng Ratu. Makta gebogan madaging Pokari Suet. Menawi pakulun paduka Betara kekirangan yon tubuh niki wenten Pokari Suet. Menawi pakulun paduka Betara mengalami sariawan bibir pecah-pecahan pantes talem. Wenten minakadi larutan penyegar cat kaki tiga. Menawi prasanak praputun Betara nyarengin puniki niki wenten Oreo, jangan lupa diputer, dijilat dan dicelupin. Niki naler wénten yakul menawi gangguan usus Pakulun Paduka Betara. Menawi saking semeng Pakulun Paduka Betara sampun kauntap ring dama Pakulun Paduka Betara ngaturang panyujud tigang rani déréng katuran soda niki wénten pumi kerauhan Mangku Istri. Cek kerauhan pasti tiang mau paling menapi mangku tuh nyén ngaturang pumi campak lemune. Wéh, tiang banyak tuh pelih muni kurang tiang ngejer gitu. Bapak ibu ngaturang ini boleh dong ngaturang kéto. Nyén ngaturang pumi niki niki kurang tiang. Mayu ring. Wéh, tiang ngejer. Mai. Nggih, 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 nggih. Nyén ngaturang pumi titiang. Tumudiang sing ngaba yéh anget. Kudiang nira nyeduh nih. Wih, ternyata kéto. Yéh angetné kurang cang ngaba. Aman? Aman, aman. Nah, yén mati besik pergi nu bin telu nu. Bagus sih. Cang kondén ten maju, kondén karuan berhasil kan gagal, ci kan mau pasti gagal. Cara ngamah kanji, bunga ci nyangket-nyangket. Mula saja gitu, ci ninggal ci mantra mara tuh. Nggih. Inget ke mémé jumah. Mémé ci, nggih. Mémé cang, kita mau biasanya apa aja rara ini sing perlu oleh mangku, mémé cang mau mantra. Yén pidan nak tua di Bali itu gitu. Oke. Siapa yang paling tua, dialah yang mengaturkan sesajen, itu model konsep nyiwa raga. Tuh, bu, mémé cang gitu, Bu Jumah. Biasanya pas tumpek landep nih. Oh. Ané biasanya, apa dan katuran apa? Mabantenan. Keris. Ini lanjing-lanjing kan? Tiuk. Tiuk, arit. Taji. Bu Jumah cang mau makecos Betara. Ke montor. Hah? Montor jadi mabantenan. Tumpek landep? Tumpek landep. Uling pidan tumpek landep mantenin montor. Cang sing nawang nak dapat gitu. Telu lah motor. Wih. Terot, Nmax, Vario, Jupiter. Gitu. Mangkin honor kan. Maksudnya sih, separan kan, Ci? Nah, itu kayak itu jadi. Gitu itu ngek katakanlah, oh, ya, ini honor aja nih. Karena pun matur sareng itu Mas honor kéngkén nak gitu. Nggih, tiang ten nunas di pura di jaba gén serahan. Serahan masih. Iya. Tapi kéto mula ngelah montor liu kudu montor. Telu mererot, mererot pas sumpek landep nih. Nak keluarga montor donyo. Keluarga ya? Iya, Yamaha tuh, kan keluarga tuh. Yuk. Panak nih ngaé tuh untuk menghormati jasa ibunya dibuatkanlah Yamaha Emek. Untuk di Honda tuh karena untuk menghormati jasa bapaknya dibuatlah Honda Panrio. Awak, cici ngomong. Ané bané Scoopy ini terakhir itu khusus tuh. Khususnya? Tukang buruh, tukang sekop nih gak enak motor Scoopy. Saya udah tahu motornya nak lain, Bu. Apa tuh? Vario, Jupiter, Nmax. Oh, Jupiter ini sih. Jupiter. Wih, begen mantra. Menghubungkan manusia dengan alam gaib tuh. Planet. Planet Jupiter. Kudang Jupiter mau pompa bukan panggung tuh. Wih. Pemain cek sih. Iya. Itu kan panggung. Sing, ini sing ngecek. Tuh, coba dong, Bu, cek sih. Jangan pernah hidup. Tuh. Mana lah motornya? Dibuka. Dibuka ini misi banten ada tempeh. Ngisiang dupa telung katih mamantra mémé cang. Tapi sing bisa mamantra ten mabalih Dharma Wacana di TV. Yén sing bisa mamantra cukup mesel cara bunyi. Mantra jojor ada. Tuh. Ini dia aku mantra. Makanya kijang-kijang tuh. Ada kijang-kijang. Dudus dupa padahal. Ratu Pakulun Paduka Betara sané malinggih-linggih ring ajeng. Sang Hyang Vario, Sang Hyang Jupiter, Sang Hyang Nmax, tulung jebos panak tiang di marga mangda nénten ipun celempung. Liwat adén cang ané gigit misi kawat berduri tuh. Kawat berduri behel. Tuh, boy. Ngoyong jadi tuh ngejengit, pas ngejengit mamantra mémé cang. Ratu Pakulun Sang Hyang Kawat Berduri, sampun songket bungut panak tiangé. Mangda nénten ipun sariawan. Ngoyong malu nyén malinggih di kawat berduri. Oh, sing anu-anu gitu. Cang nak kurang cai kadang kok stres otak ibi. Ada stres? Cang nguyuk dina ibi. Masalahnya kan? Cang banyak, apa aja tagih buat cang. Jek yuyut, Ben. Ibi kan kéné semengan, Pak. Capek aku 17 Agustus jalan santai, magenep misi apel, anter ja aku ke Matahari, buka jemo di natahi uyut masih. Cicil mau lengeh sih Matahari. Ai itu Matahari department store tuh di Denpasar. Makanya payasin kurang kapah-kapah. Ya, naga dari nak wani harus siap mayasin kurang karena gitu. Kenapa wanita ingin tampil cantik? Karena dia adalah seorang istri. Istri itu? ISTRI. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Tuh. Betul istri. Makanya tuh pelih nak lu demen mapayas, demen ke sablon tuh. Salon. Oh, oh. Kurenan cang mau mapayas apa dan menggelundung di nas ini tuh. Hairdo. Oh, kurenan cang misi gardu belakang. Gardu. Mun sajan nemen rumah tabuan mah jebol. Ngaba gebogan kéné jeg kayang sanggul tuun di pura tuh. Oh, oh, tuh dia mirip ngeranang. Oh, ibu-ibu PKK jani sing nyak mesuunan ke pura. Sing nyak. Makanya yén iku nak mesuunan, nak mesanggul palsu aja mesanggul asli, bo asli itu beda. Ada beda. Mejalan tek tek tek. Waktu nyeng asli itu. Oh, asli. Asal bo kayang awak nak mekipekan palsu itu. Iya. Tek tek mbok tuh. Nyeng. Kekeh tuh jebo pasti. Mungkin takut makecok ya. Lebihan spray benas itu. Nah, liu perbedaan ibu-ibu, istri-istri luh-luh ke pura jani jak pidan. Oh. Coba aja, biasanya yang cang ke pura ngajak purane ya pidan kan mesuunan. Mesuunan. Ini jani nyak sih mesuunan, ngapi ngebet tas tenteng misi papa tuh disipah nih zaman tuh. Sing nyak mesuunan. Oh, menyak disipah kurang saya tuh. Engken. Ngabo enmet srek dini megantung kuangen. Kene nih sing kesir-kesir bon serone. Minyak aturan kene. Oh, mari dia kene beda taruh. Sing yo gitu tuh perkembangan zaman tuh. Tuh mara ke pura sing minyak mesuunan. Men? Negak coba aja keletaan. Mungkin wénten ibu-ibu sami, ibu sami sami wénten riki. Cek ke pura pada saat muspa ajak kuda nak luh metimpuh. Acan. Duh. Cang maan ke pura dari 100 orang wanita 90 mesila yang dasa kan metimpuh. Cang berpikir apa ya rana, padahal cang berpikir pesan kan peka aja dah dong. Sikap duduk yang baik pada saat bersembahyang namanya asana. Asana. Ya nak luh bajra asana metimpuh. Nak muani? Ya nak muani sila asana mesila. Nah, ini memen cang apa dan sikap nih. Ingat. Kene sembahyang. Yang apa pura itu. Oh. Gitu. Oh, cang apa adan tuh? Asam urat asam. Dibangunnya cara Google Map. Ingat. Sampun puput nastita muang bija mangkin pamit malih pisan. Oh, bangunnya jeg cara Google Map. Putar balik. Cangeran tuh. Salam susah. Berarti tuh nak luh istri. Istri. Men iraga? Iraga suami. SUAMI. Aduh, artinya? Ya, semua uang adalah milik istri itu. Jadi cang kuda maan ngalih gaé di jalan ke jumah kurenan ke bawah. Nuk itu. Ya jelas, karena bendahara dalam sebuah keluarga adalah seorang istri. Cang sing taén. Adi kuda maan ngalih gaé sing taén nyerah ke kurenan. Menyan. Nah, iya nyemak kelidiannya. Iya. Cing lu nemu demit bangga, cing. Mun aku diang kok. Iraga nak berpikir kuren cangé babak muané. Adi babak? Nak kejo pisaga ngorin. Mak, kuren ci bo mulai plek-plek tuh. Hah? Pipa nak yang pipa, beli yang gosok cang bungut ban pipa babak. Sing pipa tuh, pipa, pupur pipa. Kadén cang pipa ledang tuh, pipa ngoncang ngosot-ngosot jek babak. Tahun kuda cileka. Tadi nu nganggon pupur pipa. Jadi sing nu nganggon bedak tabur pipa sing. Skincare. Apa tuh? Yang bedak tabur pipa itu kena ujang bedik ke banyut. Ya, skincare. Skincare bertahan lama. Apa tuh skincare? Badak. Skincare. Skin. Skin kulit, care itu perawatan, perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Berarti cing lah skincare. Lah. Sisang deh lah. Apa dulu? Ah, tapi aja sepatu kulitnya wek ibi, Bu. Dadi kan aja skincare dengan sepatu kulit. Menang mana tuh? Anu kulit hidup tuh. Oh, sedang luwung. Ada, ada. Imiki as bulune. Untuk gula sing tadi. Lemo nih. Oh, kulit gula bedi tok ya. Oh, gitu. Ini ngae ya. Nggih, nggih. Ini semua. Iya, rayu. Iya, rara, nggih. Iya, tuh. Sudah, Wak. Nah, ngebel asal ngebel terima gitu. Oh, berarti itu skincare. Skincare cang beureun ci kan awak kurang cang gede, gede selem dengas tuh. Cen selem. Tuh, padang sengah tuh. Kalau tuh. Tuh, becang udah mau payas karena cang dot ngelakuran aja, gek. Mau payas lo pas lo artinya bersaing di. Nah, itu mah benar. Oh, udah mau payas beli skincare. Di TikTok udah kali. Oh. Taktek, taktek, ada aja skincare ada mereknya sih. Apa nih? Aneh ngerti jadi nenek goyang 69. Oh, nenek goyang, nenek moyang. Tuh. Bincang tuh sing tuh demen. Ini, Cen. Kak Yoni tetap. Ini, Cen, tuh. Ané ngapas sama daster di Tegal. Cang tuh pakai. Ci demen ngaji pengalian skincare kurang ada. Sing, cang balik Kak Yoni khusus ini. Kak Yon, kengken waktu kata yang beli lumpia aja kalau di kemung tuh bocah beli. Tuh, boyo, skincare tuh cen kadang beli bukannya pilih dulu cen namanya itu alih. Oh. Langsung ya cekot, cekot, cekot. Ada cekot. Cekot. Check out. Tuh check out, orang check out, bin mani sembeng, teka tukang paket, atas kresek barak skincare ya. Ah, kresek. Hah? Meli skincare apa meli kembang rampe tuh? Skincare. Ya teka skincare macelep ke kamar mandi 2 jam sing pesu-pesu. Cang penasaran, udah ayo makelo, intip uling song pintu ternyata uji coba skincare. Wah. Pertama penggunaan facial wash. Apa tuh? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengumahan mua. Sabun mua kira nak ejek facial wash. Itu tulisannya tuh facial wash digebek, keluar busa, dibilas. Hai. Selanjutnya masuk toner. Anggon bersihin cat tuh. Tuh thinner tuh. Toner. Oh, bener, kurang cang capuh muané thinner lah kan. Jek mekisé dah lé di bungut nah. Lemo lenga tuh. Digebek tonernya, keluar busa, dibilas. Selanjutnya masuk moisturizer. Digebek, dibilas, terakhir masuk plester. Tadi mau plester? Pasang keles kali itu. Plester. Suud manjus macelep ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju masuluh di meja rias bin skincare menerot. Pertama day cream. Ngah krim, man krim, tut krim, yan balik krim. Ada di keluarga krim tuh. Mesti krim keluarga. Day cream tuh krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Nama krimnya jadi sunscreen. Oh, is. Digebek, selanjutnya masuk serum. Serum. Pas tebal nama serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Baongné selem. Hah? Men muané magebek baongné sing tuh. Jani tangkil ke pura, masanggul barak, mua putih, baong selem, ujan gerimis, cang majeng uling duri, kadén ngiring rangda. Kurenan cang kéto masih meli-meli sabun kecantikan tuh bek saja. Mah? Ah, mungkin kurenan cing ngeman pengaruh tuh. Inggih tuh. Wah, di kamar mandi cang manusan telepon aja Bli Mul, ngaci takon aja Ratu. Ida nak sampun di Pemerajan, jam 7 mandi, siap-siap tinggal ini, jam 7 sampun mau pecah kayah catetan. Aduh. Manus, cang begitu, ngecek sun manus, langsung, ih, sikat gigi konen, ada sikat, ada sikat, odol sing ada. Mana apa, Moji? Begini, cang, "Mama, odol nih, Mak." Ada di itu, alin, gitu. Sing ada, gitu. Ada, sing ada, gitu. Bengkung, Bapak, ada, gitu. Paling cang alin sabun, sing ada odol, ada tak besik bisa manca. Apa tuh? Sabun sirih. Kuda aja tuh. Cang berpikir sirih itu kan basih. Oh. Pidan niang ngono nginang. Bener. Ini dia bangun bersihin bungut. Tuh wabo cang ke bibir kemuk-kemuk mendidih bungut cang. Saya bilas cang mijak-mijak mengin cang sing idang ngomong. Ada sih. Ternyata keset bungut cang. Siapa lengah? Sabun sirih apa benah ngon bungut tapi bungut yang betenan. Baget sing tuh ngon konceng di kita jagat lun sing idang meju tuh. Jangan endah sabun sirih. Tapi nak kuda cang jadi sedang sibuk kayak. Sibuk kemudian. Busan lagi aja. Main tangkil ke Merajan Agung. Oke. Di Puri, bang bagian dari bentuk sejarah iragané, oh, Ida Betara dini kelawan leluhur cangé pidan nak ngiring Ida Betara masih. Benar. Cang kan ada hubungan sejarah dengan Puri Carangsari. Maksudnya keluarga di jumah, penglingsir jumah. Ida Betara di Merajan Agung metugelan jak Betara cang di sanggah. Metugelan kengken sebutan. Dan waktu makarya merajan kan kak cang milu ngayah mai. Hah? Masisa lah kayu biduang tugel. Gitu. Abo mulih ngaé sanggah kan metugelan Betara dini kan. Itu Betara ulian kayu metugelan cing ngaé. Mana sisan kayu di merajan tuh? Dia kan sisan mis-misané. Oh, berarti Betara sisa di rumah. Cing Betara sisa. Nah, entah begitu jadi sedang sibuk. Sibuk mungkin. Yang ngerejang di pura. Bisa ngerejang? Pura si cewek aqua galon tuh bisa ngerejang? Ngerejang rejing. Iki mana rejang rejing? Timpalnya ke tengah pot, yo ke tengah awan, ke dia gitu. Lajen, nah, urin melajah. Mau. Ngerejang gitu masih. Iya. Kuda liun rejang di Bali konyang pelajin. Serius? Kuda aja liun rejang, ulih rejang dewa. Rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Tunggul, Taman Pule, Taman Ayun. Pergemal, Bebangkit, apa bin? Pokoknya konyang pelajin. Ci petawang ci. Gitu. Nih, itu menurut tugas nyaga listrik. Iya, mancing aja deh. Nah, paling, paling. Mau gerak jalan ini, Bang. Ada mesuar lo gerak jalan sih. Sing ngoyong ngalih keluarga hilang, nang aja. Ibu imunisasi di kenging maksudnya. Nyén, bani liwat jadi metaran. Ida Ratu ditu itu mlini. Iya, aduh, nggih. Cek, cang, nah, Ida nak alep saja. Meneng kan, kena pedih mungkin jak iraga tuh. Cek boring, ngalih dia pesu gitu. Raga nak bang nasi. Akresek bang ora buka, bejek sami-sami jok kriuk. Nyubuh cang jemak cang besik sebenarnya cek nyangklek di kolong. Iya, betul. Jelek rasa dari dia sing nyak atuh konyang serep, bin jemak sami duang kotak malu nyang serep. Terus seduh ada ane. Coba ya. Penglingsir. Ida. Istri ibu. Paling sugih di puri. Rambut ida perak bahannya. Enak itu. Iya. Itu enak. Terus, hormat, yén ajak umur 80-an gitu, mau agak mau kelo ngorta. Aduh. Yén nak ngorta itu tergantung umur, mau punduh cerene, mau punduh umur 16-an, 17-an, mau punduh, mau ngorta kéné, "Eh, di mana kita dapat sekolah?" "Aku kuliah di Unud, Ci." "Ih, ke di Unud, aku di Warmadewa, anjir." Oh, banjir di Warmadewa. Sing anjir, bahasa anjir. Anjir dah, Bu. Anjir itu ada anjir gitu. Oh, gitu. Yén suba umur 20-an, 20-an. Ampe selaé 30 gitu, lén, Bu. Benar. "Eh, di mana ke nikah?" "Aku udah punya baby satu." "Cerewet kali ke." "Sialan lu, Cuk." Cuk, bu isin. Oh, Cuk, apa? Oh, pokoknya yén bu umur 40, apa, dari umur 30 sampai 40, lén. Apa? Bu mulai halus ngomong. Iya. Kuda okané. Mun pun madué cucu. Kuda ampun cucuné. Umur 40 kan. Oh, yén suba umur 50 sampai 60, lén ben. Iya, kan. Kuda asam uraté mangkin. Kuda kolesterolé. Oh, yén umur suba umur 60, 70 kali 80, lén satuané. Apa satuané? Kuda gén timpalé nu idup. Yén suba umur, oh, yén suba 80 ke atas, bengong begitu. Iya. Apa balih? Ah. Apa balih? Ah, pikun. Pikun ini. Itu wah, di ngomong cepok. Hah? Cinyén. Sing kena bang ingat. Sing kena bang ingat. Tapi Nak aong jangan, awas aja. Oh. Ya, nganu. Eh, stop, stop, stop. Ben serempet motor bungut. Eh, biasa lah, biasa. Pas kan ini main kan abrak. Iya. Bener. Apa? Hah? Nak aong jangan, awas aja. Nya nganu. Sing aong jangan. Oh, makalong ci kita. Ayo kan aslinya. Hah, apa kena ci ngomong? Anak aong jangan. Aong, iya. Oh, nak ngelayo, kurang kan? Hah? Ngae, ngae, ngae. Oh, ngak, ngak, ngak. Sing, aong jangan. Lah, banyak ngelayo, kurang jangan. Eh, ini nggak kurang jangan. Eh, kena ci ordo tu. Eh, aong jangan. Aong apa? Anyong mana? Eh, ini aong. Apa ini? Anyong. Eh, aong, jangan. Aong. Aong, jangan. Aong. Jangan yo. Anu. Kurenan. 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 Oh, a. A. Oh, a, o, a, i, o, e. Anyong mana? Nggak, nggak, anyong. Eh, sama meme ya, Pak? Hah? Sama meme. Bapak-bapak ini meme, meme aja. Satpol PP, aku sambel meme. Satpol PP. Aduh, aja nyata. Lah, kemuan, ibu ngomong. Satpol PP. Benar-benar ibu ngomong. Melang-melang ibu ngomong. Biasa, banyak asap ini. So, ini. Benar, benar, ya. Sudah ngobrol aja. Ampun, puput imunisasi. Eh, itu dari mana? Memangnya nak pengen buah amoek? Buah apa? Buah amoek. Amoek. Sing, tak aneh. Oh, mumu. Oh. Ini apa tuh? Cium dia tuh, cium dia. Ci beli apa? Nak anak mali, nak senggol. Senggol. Oh. Hah? Nak angut jangan. Nak angut je. Oh. Mau nanya kan? Hah? Mu, mu. Eh. Terus nengok enak je. Cek kayang dagang apa cicungnya? Oh, Mas. Ah, makanya nanya. Nggak, Mas, ada yang wale. Begitu. Ah, oh, ini, ah, oh, nyungi. Aja, oh, yang mana? Mu, mu. Nak yang mau nanya. Nah, nah, ambil apa? Nak ambil news. Hah? News. Saya news, news, news. Beli berita. Sa, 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 sa. News, news. News. Sa, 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 sa. News. Jus, jus, jus. Ah. Apa bahan bungut sih? Nak beli news moek. Kayaknya. Hah? Nak beli news moek. Adi melang aja bang buka. Sing, nak beli news. News moek. Apa moek? Moek. Ini bapak ngomong apa? Sing ngerti, kengken cara adik jak doang cici mau nyicungi gitu nah. Apa jadi maling ling umur kuda? Uling mana pesu bae bocah jak. Jak bertahan biasanya anak ngae-ngae. Jak sing tinggal berubah. Ci terus konstan kalau mau nyicungi itu kengken cara muruk gitu. Ya, he. Ya, he. Eh, aku mati min jejak anak. Adi, jangan takon sekan. Bener-bener. Ini nawang ada semeton dini dot melajah cungih, Pak. Melajah nyungih. Ngutnya melajah nyungih, mau menyen benang nyamuk leh. Jadi bisa. Ayo, ayo, siap. Oh, siap. Aji kan ya, Pak. Tak dagang tuh. Adi bisa, adi bisa dua kita. Nek, buat yang menyungih, nak malah aja menyungih, munyin jangan. Masa? Angkat leng aja nyungih. Nggih. Nyoe, nyoe. Kau kan mau. Sing, mani, mani, mani tangkil ke asrama Datu, Bro. Ya. Tangkil kene. Ya. Kene ida, kan mani nyidang kok ngodak bini prarain bedik. Nyidang tatah bungut ben perak bedik jangan. Bungut. Undang bungut yang aahnya. Oh. Dia bungut nak kakah orang sih. Saya ya. Odak, odak. Apa? Mana undang bungut yang oaknya. Nah, bungut nak bundar kotak. Saya, saya, saya. Oak, oak. Bungut yang cici dongkrak. Hai. Oh, oh, ah, nyik nyeng, nyik nyeng. Oh, tinte, Sang, nyik nyeng, nyik nyeng. Oh, panak bikul. Sang, nyik nyeng, nyik nyeng. Oh. Cicing. Oh, bungut cicing yang itu tuh. Sing. Bungut jangan yang oak aja yo. Bener-bener ini baju. Ya, wah, ini mau memunyi, nggak? Ini lah nih. Wah, pakai lijek, ngilang ibu. Nyén lijek. Nah, alih munyi yang jelek-jelek, ya. Itu ngawak ngomong. Lijek tuh. Beratnya? Cik rejek, dina jajang timpal rejek. Ah, udah lingsir, Mas. Nggih. Udah lingsir, ya, ini onyang rejek, ini. Rejek dong, dong. Loh, iya rejek kalau baik dunguh. Jangan rejek tak kuang bungut, isengap rejek tak kuang suara. Kuang suara. Maju, ah, kayak hutang baru mundur. Yo, jangan alah memangnya, leh. Mani alah, men kuang, leh. Roh ya Allah, jemat mantung alih. Mantap, men, mantap. Ci dah kéto. Iya. Dini buat ngenah né raga luung matimpal kénsing. Nah, ada setiap pagi. Iya. Ngenah luung matimpal. Pada saat timpal gagal, jangan dijatuhkan. Mari kita rangkul dia, membangun mentalnya biar bisa bangkit kembali. Pokoknya cang dukung ci, 5 tahun ada pemilihan lagi. Maju kan? Masalah menang dan gagal, biar itu yang memutuskan. Nah, ci bang igal jadwal cang ini. Dalam ini nggak. Wangi balik di munyi lah. Iya lah. Ngelang-ngelangi balik di munyi. Cara raos nak lingsir, semangan-mangan iuk nak nu mangan munyi. Munyi, munyi aja sih mungkin mangan. Sabar nggak, terus diwalé orang kalah, kalem tuh nih. Mau pang apa nyingah munyi kalah-kalah, cuma bangkung ya. Apa nyingah munyi kalah-kalah? Siap ada hijau mana? Siap ada hijau. Boleh hijau ke Tabanan, nah. Iya. Klepot tuh bungut ya. Sing yang klepot bungut jangan. Sing. Bungut yang bawa. Bukan ya. Gimana ya hijau? Iya, ada hijau. Tadi hijau kan? Hijau. Oh, ramai sih hijau. Hijau. Nah, yang suara. Bukan suara itu. Tapi cang percaya kok main on. Iya. Tapi ini kan, pengaruh tuh tapi percaya. Awak anak ini, anak suara itu, awak suara itu rejek-rejek. Suarane kene-kene iki. Ah, nek, luman, nggih, sareng sami. Isa ing meja nggih. Tapi mula hebat cang akui. Hebat, nah, iya. Itu ngelah pengaruh yang tinggi. Ada dah, Mas. Bukan nganten buktine. Undangane oleh milah umane. Nggak. Nggak lingsir, ini. Lo orang, nggak. Cang dadi seniman. Uling kangin teka. Uling kangin sih, jelas. Pak Bupati Gianyar, ajak Bupati Bangli, uling kaja teka. Cang ajak pisaga-pisaga, uling kelod khusus untuk warga itu. Pemangku-pemangku kayangan jagat di Pejeng, uling kauh. Wih, hebat. Ampura, ampura. Anu, ya, soal apa? Apanya kayak yang sombong, lah. Nah. Bapak bisa aku lakon, nah. Sing isi embok. Iya. Oh, tahu, tahu. Awang kunci. Iya, bener-bener. Bajik, luar. Nah, seakan kurang, dia buat abet, dia nggak rame. Nah. Ya, nak, ya, dia main-main aja, nak, lo, nggak? Ada, ada. Mau, jelek-jelek, nak, lo, nak, dia nyengelahan. Oh. Surya itu ada di mana? Di mana? Di telapak kaki seorang ibu. Wajib. Nah, di telapak kaki seorang ibu. Wajib. Yang nemu telapak kaki. Surya itu di mana? Di mana? Di situ lah. Di situ di mana? Nah, di telapak kaki ibu. Oh, nemu gua telapak. Saya nggak di bagian batis ibu. Oh, di telapak batis ibu. Au. Di telapak. Wajib. Ya. Sorga itu lo Blakyo. Lo jalan ada sorga seluler, itu sorga itu. Ya, mau sorga itu. Lo sakah lo. Sogra wadan apa sorga? Oh. Bungut benyah gitu. Nah, ini banyak. Nah, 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 cai. Ya, wah, lo nak memunyi, nggak? Rayu. Ya, enak. Nah, pe cang ide pelih ya, Ci. Ya, pelih, ya, itu benar, ya. Ah, cang ide beneh. Ah, bungut ci sing beneh. Nah, ya, enak, iba memunyi, nak lo, aja nak lo, anjay. Nah, cang otak kurang, cang. Benar, ya, ya. Halo, Om. Siap. Nyos, nyos. Ngerti sih, ya, nyos. Ya, Allah, Allah, Allah. La, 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 la. Ada la, ya. La, la. Sing. Ya, la, ya, sing, ya, liwat naik. Sing, sing, la, la, la. Ya, la, ya, boleh. Sing, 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 sing. La, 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 itu mus, mus. Tuh, dia mus si motor naik. Sing, sing, mus, mus. Oh, jangan, oh, mus. Ay, mana ya? Nah, Ci, jangan namanya ngotor, mau cang sing kuat, apa, Ci? Oh, cang sing kuat, oh, ya, ya, ya. Begitu. Oh, ini dak tahu, oh, yang ngau men, ya. Dak tahu, panjang, ya, dak saya benah panjang, yang benah sih. Apaan sih benah bungut si kuang gitu? Ah, nggak lingsir. Iya. Ini, jadi lu semangat ini deh, jalan. Apa luung nih? Ah, lu nak lingsir. I Umi né, oh, nak nyén paling lengkap, pan. Nyén lengkap. Nyén nak ngelah bibih cara cangkul, nak jelema nak paling lengkap. Sada unduk. Ija ada nak lengkap, yang bibih lengkap, duur jak bawah atep. Yang bungut kan kéné. Kéné lengkap. Nak lingsir akénan, yang aku nak ngelah bibih cara cangkul, oh, jelema paling lengkapan. Sing ada. Lihat ajak nah. Apa? Nama-nama buah urut depan en. Wes. Alih daso. Ngetes nih. Silahkan. Nah, cang bungut genep apa ya ngotor? Silahkan. Nyuh. Sik. Nangka. Ah. Wow, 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 wow. Nanas, nanas, nanas. Ah. Nu, nu, nu. Apa? Nu, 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 nu. Tuh, Bang. Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Nyu, oh, nyu, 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 nyu. Mut, ya, ya. Naga. Apa tuh? Buah naga. Ah, lima, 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 lima. Nyambu. Ah, enam, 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 enam. Ah, tuh kan. Enam, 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 enam. Nah, alih, alih, main pakai, alih, main pakai. Nipis, nipis. Ah, ah, alih, alih, main dulu, main dulu. Nangka obrak. Ai, bejaknya mutnya. Sing ada, Bin. Ah, alih, alih, main dulu, ya. Sing ada. Alih, main dulu, ya. Sing ada. Jelek mutnya. Mun bungut ci luung. Yang dua asong, ya. Coba. Aja, kan. Coba. Yang dua asong, yang itu. Nah, coba. Nomat. Nulen. Nimun. Nyemayo. Nyemangau. Nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak, nyeluling. Kéngkén koban buah nyeluling. Coba ulang, jeg cang penasaran ja ana mama buah sini. Coba ulang. Nomat, nulen, nimun, nyemayo, nyemangau. Nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak, nyeluling. Ada bensi. Oh. Nyungi. Iya, Bu. Ya. Bener-bener. Nah, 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 sorry, sorry, Mang Eo, sing ada. Ada sing kena cang kita jaci santai, Mang Eo. Udah di jalan, cang demen nak di jalan. Kang jalan ngidal mai. Man? Di Puri Karang Sari. Kéngkén né? Mama anyam yang jumah, yang rasang sebet. Oh? Nak kéngkén unduk. Nyek, nyek. Nih. Mama, di jumah yang sebet. Ada sih sebet jumah, justru jumah raga harus bahagia. Kan yang ini, maret yang nengok, ada yang beliang, kena, kena. Man? Nemu enak-enak. Kéngkén masalah nih. Masalah apa? Dong, udiang cang, kété Ci, ada masalah di Ci. Jak mémé, kan? Oh, ajak mémé, Ci, masalah udiang cang aja, Ci, buyutan. Saja, awakné sebeng cang jelék kéné, lain cang liang. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Apa masalah sih ajak mémé-mémé, kok ajak masalah? Oh, mémé, jangan, kalau salah, ajak murah, jangan. Kéngkén. Oh, marah-marah, ang, jangan, en. Oh, ini mati. Ada ngaben. Ketanyong parahnya. Ang, marah-marah, jangan, en. Berapa ngaben tuh? Sing ngan, en, ngan. Oh, nyak nyunyi, nyan. Oh, nganten. Kamu, yo. Duh, ruwet saya udah ya. Oke, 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 oke. Cepat, Bayu. Cepat, Ingen. Jadi minum ya kalah sebetnya. Bebijang gedé cang itu. Sing yo. Begitu masalah sebetnya kéngkén. Kurang jangan. Kéngkén kurang. Urusan mémé jadi kurang, Ci. Liu aja masalah, Ci. Mémé jangan. Oh, mémé, Ci. Sing itu. Kurang jangan. Oh. Nyén sebenarnya masalah nih. Mémé jangan. Hah? Masalah aja nyén. Dak kurang jangan. Nah, kéngkén unduké. Ajak jang. Masalahnya kéngkén. Yang jani. Kéngkén yang jadi. Suka kau kurang jangan. Ya mémé, Ci, ya. Sing kena restu, Ci, malu sing kena ngateh. Dalam cang kurang cang awati ngan. Ilah-ilah cang lali tepuk cang ipal-ipal nak mengelah kurang cang peh sayang. Kéngkén kurang, Ci, Bang. Yang dulu ngelih. Nyén apa? Sing masalahnya apa sebenarnya? Mirip sing setuju ini kurang cik jualan cik itu ke mémén cik. Mungkin ci sing ida restu pidan. Udah cik wan cik ngali omah jangan. Oh. Kok cik mé jangan. Bu. Aku nak cik. Ah, jangan pelin. Oke. Kamu takon. Mé, mai oh aduh. Kini mémén. Kok kadung gedeg ya? Oh, lah, kan awak cing ah. Akal liuin paling pakai udah nggak ngali omah kan sing bacang. Sing tanya takon ini. Sing ajak ngomong. Nah, apa masalah mémén ci sing bisa ngomong gitu? Kolok ya. Iya. Kena kolok, kan sing ngomong ke melengah. Lengkap cuma aja. Lengkap, kolok atau nyungih atau bongol. Apa leh ya? Tak ngerenak kan cuma. Begitu, apa ini jelek? Ngerenak kan di. Mémén ci jelek, orang ci mémén ci sudah diketo. Maksudnya? Apin kéngkén mémén ci ingat dia adalah seorang ibu yang melahirkan kamu ke muka bumi. Biar cerecang, angon belok, lari ini, tapi sing taén cang nyelekang ini. Malah mémén cang mang restu jak cang cara mara tuh, mémén ngigel, ija ngigel. Ke puri, nah ida nak lingsir, mémén ngigel, mé. Nah, adéng-adéng majalan pang rahayu. Oh, ingat selalu, nah, sang isi. Oh. Ingat adéng-adéng neked di Pemerajan Agung, dong sak nunas ica, pang selamet ci ngaturang ayah. Oh. Nak mémé mula kéto, dija ada nak luh, mémé mengarahkan anak ke jalur yang tidak baik. Sing ada. Terus cang, dija mengira majalan kija aja pasti takon aku. Lé, ngigel kija, cangkul ngayah ngigel. Ingat, sakondén ngayah ngigel, tangkil malu ka sanggah, cakup pung tangan itu nunas restu ring leluhur. Yén sing sangkaning leluhur, sing dadi, sing ci jelema cara jani. Ajan. Mémén cang to. Oh. Cang nik mara yo ni cang ya, mémén cang ya. Inggih. Mang kayang ngéyén bet alih pindah-pindah ngerak orang alih tipa. Ya punya kita. Mémén cang, oh, ini cang bener-bener cang ya, mémén cang. Oh, sing cang, hah? Mémén cang koné kolok. Iya, jawab. Iya. Cuma lengah nih. Iya, jawab. Ya, he. Ya. Kolok mémén cang yo. Ya. Ye, kenal dengan ke mana? Nyén sebenarnya jadi ordo tuh. Mémén cang. Dia bisa ngomong. Oh, cang sing ngawen. Iya, jawab. Nah. Siapa yang orang ngoyong? Nak ini ada segegong, nak latihan bowling 12 bulan latihan. Wah, mempersiapkan. Iya, nak sangar, eh? Sangar. Nah, sangar. Wih, buana sari, saen, let lu. Let lu. Apa ya kena ya ngomong? Meja, Pak. Let lu. Meja. Hah? Madura kan Pak ané udah ngigel buang nih kan? Jadi orang, sing ngigel. Coba, ngap, takon yuk. Di kuda batako terak jani. Di kuda batako terak jani. Anggota. Ye, anu nanya, ini nggak on Mbak Ao. Hah? Mbak Ao. Tidak. Ngujang beli bapak ini jelema lengah. Saya nak ini nak anu nanya, nak ini nak anu bangun rumah. Ya, ini nak orang Mbak Ao. Mbak Ao, Mbak Ao. Yang betara kok nih gaé tuh. Sang, sang, Mbak Ao, Mbak Ao, Mbak Ao. Bangko, bangko, bangko. Sang, sang, sang. Mbak Ao, rumah. Rumah. Nak apa, anu? Nyemen. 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 Suamba kari ring aja ngatu lukat jebos dikit tuh. Sekan di kuda batako jani angon cang nembok. Plester cang asli. Sing diolas jep. Ya, nuang, Ming. Ming sing ngawang apa? Ming, Ming. Oh, cing Min nih. Sing. Min. Oh, Ming aneh. Ming, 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 Ming. Kanggo mesen bias, bo mesen tuh. DP bo tampi bin nguliang bin. Ini cang bisa ngeliak kau, nyoliakin cang. Sabar, sabar, nggak? Sabar, nggak? Lu mesen, iya, anu. Oh. Yén ci dot liak, ada ci liak pang saru ini, koma ngoren. Oh, entah liak soalnya munyi tuh. Nggih. Liak apa? Weh, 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 weh. Nah, liak. Orang megamel. Ya, inilah, mana bawa kita, L I U A. Apa UA sih? Sing anak-anak ya sing. Kengken. Mana kengken? Ya, inilah. Mana kengken tuh? Cekewa sih cang ngerti yang bungut sino. Dulu, itu ya, oh, ini, ini pokoknya, ini, Bang. Ah, cino itu bisa pokoknya apa sempurna bungut sih. Sing, ya, ikang, ikang, iki ya, ya, iki, ya, anu, sambutan untuk semeton puri sana, wénten. Nih, ya, jelas-jelas nih. Nyup nyemong. Nyup nyemong. Hai, Mi. Sina kemudian tuh. Rejang tumpeng ada. Nyeng, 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 nyeng. Tadi bero munyi musik. Saya nggak gambar, nyeng. nyeng, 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 nyeng. Dija nadan itu, Ming? Di pelog apa slendro? Ingat, ingat ke Panji Nawang, ah. Makanya nak main di sanggar ini. Oke. Main. Itu apa cuma? Ah, 2 hari aja, ya. Tahu aja pasti jadi Pak Lenang, gitu. Ye, cang tuh memang Pak cang Lenang, ya, Pak, Pak Yangso, ya, sembarang. Tukang Lenang, yo. Cang Pak Lenang. Ci milu ujan di kokar, pang lulus di Lenang, gitu kan. Ye. Lah, onyang, aku aja mau, Pak, ijo sing aeng mau gamel i umi nih. Hah? Ijo mang mau gamel. Lenang. Pak Lenang, yo mau gamel Pak. Tuh. Oke, sehat, men. Ngerokok, men. Ya, Pak Yangso, yo, mang sehat, men. Ngerokok, men. Cang bani, adi 100, Man. Hah? Cang bani 100, Man. Pak apa tuh? Pak Lenang ajak ngemangkunin. Yang Pak Yangso sing banget, yang. Adi sing. Oh, nyungih, men, jaga. Hah? Ini nggak sih? Nah, bungut yang amal. Nyu, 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 yang mak jahit. Nah, nah. Coba, beli yang cang betako, jawab yang bisa. Ya, kami nu wigel, mainan ini memang. Sabar, sabar, eh. Main, main, main. Iya. Oh, Ming, nak orang jak penabuh, Ming, ah. Nak ke manyam-manyam jak sengak. Oh, udah kenyam-kenyam jak, ya, nah. Sing, sing, nak ke manyam-manyam jak sengak. Oh, iya, makanya udah masa-masa. Sing, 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 nak ke manyam-manyam jak sengak. Oh, udah bahaya. Sing, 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 sing. Manyam-manyam jak. Macam-macam. Oh, oh. Kali yuk alamat. Nah, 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 nah. Akhirnya betako kembali. Nah, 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 nah. Nah, sama, sama. Aku orang iring penabuh, Ming, buat. Iya, alamat. Nah, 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 nah. Sama, sama, sama. Keras depresi sekat kalah nih. Sama, sama, sama. Aku orang i penabuh Wimana Sari, ledang i sangat arah nada ya. Nih, pangingetane uning semenjak i sangat dada nika, ya, kok ngelah depresi. Ya, mana cocok, Ci, negak bunyi nih. Nak nyungit, nyungit. Iga, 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 iga. Nying, apa? Ya, yuk kita nyoh hari ini. Man, bisa betako. Udah. Kirim ke alamat aja, 17. Jak tembok di banjar tuh. Ngapa gaya mainnya? Enggak, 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 enggak. Dah, dah, dah. Ya, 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 sap, sap. Testing. Ya, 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 ya. Nggak usah, Pak, ini. Ada yang keras aja, rusak ini. Stres lah, stres. Terus, Pak, terus, Pak. Stop, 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 jangan. Jadi begal sengap ini. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ulang gede, ulang gede. Coba. Keras depresi. Nek kanti lindas sih masih sing siapa? Nah, nah, nah. Udah, udah, enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak, bek, bek. Enggak, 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 enggak. Enggak, enggak. Sing ngerti, enggak, enggak. Dong, boleh kapan tuh? Banjar aja ada, banjar ada, banjar aja ada. Wong, wong. Wong. Ye, yang menyah, nah, nah, nah. Apa nak boleh? Ya, apa lah, ya? Apa dia ngomong luka, tak sadar, ya? Ngaca lo ini. Apa, apa, apa? Salah, salah, salah. Salah, salah, salah. Gini, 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 gini. Mana, mana? Ini, lewat, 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 lewat. Alhamdulillah. Ini kan ya? Apa, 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 apa? Tebak. Wangi, oh. Aduh, ampunan manyem-manyem, aduh. Itu manyem-manyem itu, itu. Manyem-manyem. Macam-macam. Ya. तू मेरे चाहे चखना है। Jahe, jahe. Oh, jal pasir mang. Wah, sang. Ada. Ada. masih ngomong kéto. Hah? Walu nao. Ada mesti. Sudah mesti. Mana, mana, mana? Cepat, cepat, cepat. Nang dab-dabang. Ngigel-ngigel, Plir. Walu nao. Walu nako, sih. Ngéné, ngéné. Yang kelebak nih. Kelebak apa tebak nih? Udah mesti klip-klip ini, ben, mati listriknya. Mana, mana, mana? Mana? Nah, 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 nah. Mana, mana? Yuk, yuk, yuk. Hai, hai. Oke nih. Hai, hai. Poleng, brumbun apa-apa segala nih. Bun, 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 bun. Terus, terus, terus. Nih, nih, bawa nih, bawa nih. Terus, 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 terus. Nih, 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 wah, wah. Ini pancing, ini pancing. Nih, nih, wah. Alah, berang, tabuhan, rohong mriki. Boleh, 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 boleh. Nih, nih, nih. Loh, loh, loh. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén, kéngkén. Nih, nih, boleh, boleh. Sing teduh. Nih, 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 nih. Sing teduh. Aduh, aduh. Sing teduh. Aduh, batis, cang batis. Cicing. Kadang-kadang kénten amun dina ratu ten sadar nih kesel. Jadi yang berusaha. Yang mengeluh ini banget ya. Nah, kéweh hidup di bumi, tahu, Anji? Iya, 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 iya. Makanya Iya, mana, mana? Isya, mana? Tukang live di. Iya, mana? Ini kan man ngantam anu pecok, anu mobilnya. Ah, mobil pecok di mana, lom. Ini mbak, ya, di bumi, nah. Iya. Cang. Apa ada sini? Sing, nyén ada ngandeng kurenan cang liwat. Saya om bisa nak ngandeng. Saya demen sama anjing kuning. Cang repot ngurus ini kéné. Woi, cang encang, udah cang deh. Cang encang, udah cang umpet. Cang encang nih umpet, lengah-lengah cang umpet. Repot, asal tuh kadi kerauhan, apa baji sing aku. Dia cuma lengah, kan? Tanya cuma jauh. Ya, nawang, nak berjalan, antam kéné. Berat kasusnya. Ya, halo, Om. Siap, ayo. Awang kéweh. Ayo, sana bakunci, Om, dulu. Ayo, pokok aja. Jauh berlemot di rumah. Anjing, jauh, jauh, jauh. Ini, Mbok, yo. Eh, sing belus batis kan. Kencang mesti makan kan. Ya, iya. Éwah kan kencang. Saya éwah alung. Sing yang, yang. Alung ngendang yo, dia belum. Apa? Yo kerauhan kéweh aja nungkulin tuh. Ya. Mun tuh biasa nak yo ning luur nak kerauhan jadi yo kerauhan dia luur. Nah, udah, ukurannya itu ini ya. Iya, nah. Ah, ukurannya main orang. Hah? Wah, orang aku sih mikir nak tahu. Iya. Ukurannya apa? Nok, beli lagi. Oh, itu kuncinya nih. Asal aja ukurannya. Kuncinya dong. Ah, bener sih. Aku ini bapak ya, ngajak mana ya? Iya. Papa. Iya juga. Mana ya? Hei! Helm dia itu udah balik. Weh, Jawa. Film nyén to. Adi jenak tumpur nasi mélok. Telat élo macelep ke nasi lo. Wéh. Kerasan lengah ni, eh. Kéweh aja nungkulné. Ini nyemak uwit cang, ini nyemak uwit cang. Sing, aja mana nyalo. Aja mana nyalo. Saya, oh, nyemak. Ini nyemak uwit cang. Neng, aja dalam dia tuh. Orang. Ini jangan dalamnya. Dadé, dadé. Jeda-jeda, nah, kan sing jalan kita ada kumpul. Kan di jembatan ni kan bisa beten di pengenah tuh. Berarti ini hidup tuh. Hidup sudah di gitu. Luar itu, ah. Ai sangat kalah, ndak enak, ndak menyah, menyah, ya. Sing, ya, menyah, yo, ya, menyah di dia tuh. Biasa mah mati alon-alon. Iya, alon-alon. Bisa rekam-rekam kita? Iya. Halo. Halo, how are you? Yes. Yes, ut, ut, ut. Apa ut, ut? Sing, oh, halo, how are you? Apa kabar? Yes, ut, ut, ut. Nanti ut, ut aja lagi, nah. Abang saya itu baik, ya. Good. Yes. For you and you lempeng dah, yo. Lempeng dah, yo. Tadi mau badeng nasi, yo? Hah? Badeng nasi? Sing. Sing, wit ni badeng, wit, ya. Wit ni badeng. Oh, wit, ci. Sing dah wit. Sing, wit ni badeng. Wit, wit. Sing. Nek, nek ni badeng, bok, bok ni badeng, bok. Oh, bok. Ben mau wit, ben mau bok. Alamat, alamat. Balik ni, ya. Hah? Apa? Eh? Jani kéné nah. Eh. Eh. Yo, satu, alah, Bok, mana ni? Oke, jadi, ya. Bersadar, bersadar. Bersadar. Sing dahan ini. Sing dahan ini. Tok yo sambil. Sibuk. Lagi montor gitu. Oh, itu dagang sukses ada, dagang, aduh, aduh. Apa kalian? Mau bilang apa motor gini, cang, ya, kan, Bang? Sini nanti stop kalau motor. Saya jaga di sini main kaki lain. Nah, enggak, jangan. Enggak. Jangan enak, enggak. En. Apa en? Jangan enak. Gumi grubug. Benar. Tuh, né sing nyidang raga nanggahan. Satuané. Satuané. Perangkat rohanian. Pergaulané. Kewan-kewan. Dedaharané. Umi-umian. Geningané. Satuané ngening. Iya, ada satwa ngening. Hah? Satuané. Ngening. Ngening. Satuané pragat kerohanian. Oh, tiang raga. Kita ini. Kamu bangun lunas program itu. Enggak, oh, enggak raga. Hah? Oh, oh, oh. Sing, enggak raga. Tadi betul. Restu nih. Restu. Oh, ini masalah kira-kira. Jani kéné nah. Iya. Nyidang sing iraga jani nyatuang gumi grubug. Benar, kan? Paling melah nunas ica ring Ida Betara. Nah. Saja. Mana apa? Yén mula sangkaning gumi jani madan pralaya, Hah? Pamutus Ida Sang Hyang Tuduh. Benar. Apa ja pituduh Idané pasti misi. Ciri ibu ada ni. Siptan gumi bungenah. Oh. Angin ngelinus di pasih, yéh pasih menék. Magejeran dangin. Di Nusa Tenggara Timur. Oh. Lindu jagaté. Oh. Né jani kéngkén. Iya. Lan kekayangan dalem tangkil. Oh, itu nunas ica. Kekayangan dalem. Nunas pamargi ring Ida Betari. Lah makané nyidang ngasitiang guminé jagat-jagat Bali maka sadaging sarwa praniné pang nepuk ané madan kasukertan. Ah. Sad kertihé uling di segara, segara uling di gunung, uling di alasé juana, juana, di ranu kertih, bener, kanti suwi kertih, kanti jagat kertih, pangunyu mangkerahayuan. Nah. Ini gini. Kan ada, Bang. Nunas ica di kayangan dalem. Dalem. Lanjutkan. Lan. Jalan. Wah. Kosong. Eh? Oh. Sing marasa pajalané saget suba neked dini. Saja. Di jaba kayangan dalem. Benar. Jani kéné. Inggih, ya. Pang saja mabukti bakti, pang mabukti. Baik, caranya. Sida waraga pang dadi sidi. Hah? Pang gumanti jagaté suda. Pendak Ida Betara tedung. Pendak Ida Betara jani. Kéwala yén cara iraga mendak pang sing Betara cara tontonan. Hah? Men kéngkén. Beneh iraga matur pakulun. Oh, melarang. Pang sing iraga cara jani liu nak kéto. Kéto kéngkén to. Medal Betara di purané jeg HP jeg marekam Betarané. Jani kéngkén. Kéngkén carané. Nyiriang iraga bakti yén suba Ida medal napak pertiwi iraga nyakupang kala kalih, ngrastiti bakti, mugi sangkaning sapatedun Ida. Nggih. Halo, kija ngirim? Kija ke Belaga, Singapura. Eh, ya, ayo lagi Singapura. Di puri. Ingat aja bunyi ini. Ada yang, oh, pas sengot, sengot orang ada. Uyang-uyangnya sana. Keras. Nah, jadi ini. Oke. Mamitang lugra titiang singgih Hyang Betari. Ngen, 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 liak nyebrang. Ngen. Undang ya. Walu ngao. Di balung nangkor aja. Hei, walu ngao. Balung nangkor. Ini, oh, ini, oh. Ini, oh. Iji, oh. Bungut, oh. Oke. Tangkil, tangkil. Mamitang lugra titiang Ratu singgih Pakulun Paduka Betara. Titiang nyakupang kala kalih nglungsur pasuécan Ratu. Ledang Ratu mungkah lawang Ratu saking sunia. Kiring antuk bala putra makabehan juru canang, juru sapuh, juru surat Pakulun Paduka Betara. Lamakané sayuwakti sangkaning kasidiané Ratu. Sida ngawit tentrem jagat duéné sami, maka sadagingipun. Durus, durus, Ratu, durus. Titiang sampun sayaga nyanggra ri sapamedal Pakulun Paduka Betara. Nah, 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 lihat pasti tongos. Yén Ida tedun nyanan nglinus angin idang. Oh, cocok, cocok. Oh, nak cirin Ida medal nak kal magenjong jagaté. Inggih, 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 durus cinayang. Gumedé di kanang pertiwi talu apa? Téja bayu akasa lintang trenggana katekén surya candra durus, durus. Dadabang, dadabang, pamit titiang Ratu.